Okay, terima kasih anak ti udah macha ke kitai ari bacha tadi ya, ari bacha kitai pagi tu. Lalu dalam cherita tu neh, aku deka becherita mimit. Kitai ingat udah Adam enggau Eve ti dibuai ari nama nya kebun Eden, seduai iya bisi anak dua iku. Anak lelaki iya ke terubah meh dua iku. Nyadi iya ketuai nama iya Kain, iya kedua nama iya Abel. Nyadi seduai tu dikemesaika lalu Kain nyadi siku orang kumbai kitai betanam tuchuk tu. Iya nya betanam. Okay, nanam sayur, nanam macam-macam lah. Tang Abel orang ke beternak jelu. Maya datai pas seduai iya meri piring ngagai Allah Taala. Kain mai semua utai ke ditanam iya baik ngagai Allah Taala disembahka iya. Lalu Abel milih siku ari domba ke chukup manah, chukup nadai bepetik au beresi baik ngagai Allah Taala. Tang maya Allah Taala nerima pemeri seduai iya, Allah Taala rinduka pemeri Abel. Au laban pemeri Abel nya betul. Di enggau nama usaha iya enggau beri iya ke chukup manah. Ukai utai ke manah disimpan iya empu tang iya ke chukup manah diberi ngagai Allah Taala. Tang Ken mina ngambi-ngambi daun iya, daun utai tanam tupi iya, sembah ngagai Allah Taala. Au nya alai Allah Taala nerima Abel. Tang meh nya laban ngagai Ken iya enda diterima iya ringat. Au ringat nama kebuah ngagai adik iya diterima iya enda bahkan iya kereja peluh ngulih ke utai. Au. Nya alai Allah Taala madahka, dinga nih kitai bacha kitai tadi. Allah Taala madahka nama kebuah enda ringat ken. Au enti nuan ngereja enggau betul ka tentu nuan mega ka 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 diberekat. Senyum nuan ku iya, kai ringat baka diatu. Reti nya tali tadi Allah Taala meri peluang ngagai ken. Satu, anang ngenatka pengeringat nya. Au munyi ku dalam jaku orang putih don't nurse that anger. Okay, laban ti kitai ngenatka pengeringat nya ujung-ujung iya nyadi benci ke kitai, nyadi dendam ke kitai. Pengeringat ukai dosa tau, tang peringat pengeringat nya enti disimpan kitai awakka mansang dalam kitai pengujung iya nyadi dosa. Nya alai ku Allah Taala madahka nama kebuah nuan ringat ken. Ti nuan ngereja utai enggau betul tentu nuan meda ka meda mega ka diterima. Tang Ken ngasuh iya benci agi. Kitai ninga cherita tadi. Au, ngasuh Ken ringat agi. Menyadi baka nya meh kitai. Utai ke diberi kitai Allah Taala ukai mina ah udah aja sesebarang asal bisi beri aja. Ah ukai baka nya. Allah Taala deka kitai meri iya utai ke patut dikesayau kitai. Enti Allah Taala parai teregang laban dosa kitai meri kitai Iya empu, bayangka meri kitai ngagai Allah Taala. Nama ti patut beri kitai? Ukai anang enda aja. Tu ngaku, tu ngi Allah Taala, engku besai agi, ngi Allah Taala mit agi, baka nya neh. Ukai ke nya kitai meri au. Kitai patut meri Allah Taala enggau utai ke disayau kitai. Okay, meri enggau ati ti telus ngagai Allah Taala, enggau ati ti baruh. Nya alai enggai eber diterima Iya. Ditu Allah Taala meri iya peluang. Nama kebuah nuan ringat Ken? Anang ringat nuan. Au. Enti nuan ngereja utai ke betul, tentu nuan mega ka diterima. Reti nya tadi, Allah Taala meri peluang ngagai Ken baru. Tang Ken enda ngambi peluang nya. Ngasuh iya ringat agi, ngenyuk ngasuh iya benci ke menyadi iya. Ngasuh iya dendam. Dia iya lumai menyadi ke ke babas. Datai dia nama gai dibunuh iya Abel. Okay, udah iya munuh Abel, dia Allah Taala datai. Keti ko, nan nemu Allah Taala ko kita. Allah Taala nya iya. Ni menyadi nuan, okay, ni Abel. Tapi ya, saut iya udah laban penyumbung udah datai ba iya. Saut iya pun sumbung. Nama aku tu ke iya? Tukang jaga adik ku. Macam tadi. Nama aku tu, tukang bejaga adik ku, ku iya. Nya alai ku Allah Taala madahka Abel, Kain, ku iya, darah menyadi nuan nyabak pansut ari pendam. Au, alai nuan alai nuan nebak dia. Allah darah menyadi nuan ngangau enggau sabak madahka nama utai ti udah digaga nuan. Nya Allah Taala lalu madah ngalu meri iya ukum. Nama ukum iya? Nuan ku iya enda agi. Senang ngulihka pemakai, ngulihka utai ditanam nuan. Nuan deka bejegau-jegau ataupun segau-segau tadi ya. Nuan akan menjadi nama ku kitai kampar. Okey. Lalu Allah Taala ngelepaska iya. Au. Reti nya iya nadai pengujung pengidup iya. Tang maya nya baru Ken nesal nemu utai digaga iya. Bisi macha kitai tadi, iya lalu sabat kangau enggau Allah Taala. Tuhan ku iya, enti enda ngelakka aku nyadi segau-segau ke nyadi kampar ke, nama penyadi aku udah ku iya. Enda ke aku dibunuh orang? Nembiak ku iya tadi. Okay. Dia kitai meda penyadi iya. Walaupun kitai udah salah, siti lagu siti lagu kitai tadi. Tuhan meri kitai peluang. Kitai ngangau ke iya, Tuhan manah. Tuhan deka meri kitai peluang. Au ngagai iya. Allah Taala meri iya peluang. Nya alai ku Allah Taala madah ngagai iya, Nadai orang munuh nuan kin. Lalu diatu ke aku deka engkah kelai ba pala nuan. Nya pia ka cherita tadi. Au aku deka engkah kelai ba pala nuan. Ditu kitai meda dalam grafik iya. Ken munuh Abel. Ari iya ke ringat nyadika benci iya. Nyadi ringat ukai dosa. Enda salah au. Tang ringat enti iya di diperam kitai nya iya nyadi dosa kitai. Kitai nyu benci. Kitai enu dendam. Dalam Bible madah anang ngasuh pengeringat nuan sampai matahari tebenam. Betul nya tadi? Kala macha nya? Anang ngasuh benat benci nuan sampai matahari terbenam. Don't nurse your anger until the sun turun out. Nyadi, anang ngasuh kitai ringat kitai sampai pengujung nya. Okay? Anang don't let the sun go down, you still nurse your anger. Laban ti meh mesti nya anger nya pengeringat nya deka nyadi benci ke kitai. Deka nyadi dendam. Okay. Dah nya laban iya enda ngelepaska pengeringat nya. Okay. Iya enda ngelepaska pengeringat nya, iya lalu nyadi dendam. Nama kebuah iya lalu iya ngangauka Abel. Aram tua ke tua ke bebaska iya. Datai da babas din, iya terus munuh Abel. Ari ni tadi, terubah iya benci ukai dosa, tang laban iya nyimpan benci nya au dalam iya, benci nya nyadi siti dosa ke iya nya nyadi benci hate, nyadika dendam. Okay. Nya alai iya lalu muaska ati dendam iya nya. Iya munuh. Okay, iya muaska ati dendam nya iya munuh. Lalu uh, next one. Nya alai Allah Taala nanya dini nu menyadi nuan. Okay. Allah Taala nanya iya, dini nu menyadi nuan Ken? Ukai ku jaga iya. Oh, sumbung budak nya munuh orang. Sumbung nya agi bedau ba iya. Ukai ku jaga menyadi aku iya. Nya alai ku Allah Taala madahka iya, Darah nyadi nuan ngangau ari lubang tanah. Okey. Udah nya Allah Taala lalu meri ukum. Nama ukum tadi? Nuan deka bejalai enda senang baka nuan suba ngulihka pemakai. Tang diatu ke nuan deka nyadi kampar. Bejalai nadai temu tunga. Nya alai ditu kitai meda iya ngangauka Allah Taala. Ya. Iya ngangauka Allah Taala, Kasihka aku, kati ku aku tu, ku iya. Enda ka aku mati ke enti ku bejalai sebelah sebelah jalai nyadi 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 kampar. Orang meda aku deh bunuh orang. Tang Allah Taala manah. Walaupun iya udah bedosa, Allah Taala tetap nyaut iya. Amen. Laban iya ngangau ari ati iya. Reti nya kitai tadi betobat. Kitai nesal ke pengawa kitai. Okey. Nya alai laban iya nesal, iya betobat ari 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 pengawa iya, iya ngangau ke Allah Taala, Allah Taala ninga ke iya. Au ila Allah Taala ninga ke Tuhan nyaut iya. Kati ku Tuhan madah ke iya, the next one. Tuhan engkah ke kelai, aku deka engkah kelai ba pala nuan. Au aku deka engkah kelai ba pala nuan awak ke nadai penusah datai ba nuan. Sebedau tu kitai ninga cherita ke tusui ku minggu dulu suba. Ken nama nya apai enggau indai ngumbai diri empu telanjai. Oh laban seduai enda bedosa. Tang nama ga Allah Taala minggu nya suba? Allah Taala meri sida gari. Betul nya? Tang gari nya ukai free. Gari nya tetap bisi utai ke nganti iya. Nama utai nganti iya? Iya nya jelu. Laban kulit nya kena ngari seduai iya. Reti nya bisi korban untuk menyelamatkan Adam and Hawa. Tang diatu Allah Taala madah ke iya, Anang takut, ku iya. Nadai orang munuh nuan Ken, laban ku iya aku dengkah ngengkah-engkah kelai ba pala nuan. Ukai regang ba rekung au. Ya aku deka engkah kelai ba nuan. Nama kelai kitai nyadi? Nama kelai kitai orang Kristian? Mesti bisi baka baka manang kitai besampi kitai engkah kapuk ditu. Ataupun kitai meda every time enti H week kitai mesti aku selalu meda orang mai H week nya H nya gagai kening sida ngagai ngirup kedai kopi. That is not the tanda Allah Taala nyelamat kitai au. Yang penting Allah Taala nyelamat kitai dalam pengidup kitai empu. Keni ku kitai udah nyadi udah berubah udah amai-amai nesal kitai. Enti kitai nesal nyadi kitai enda ulih di nama nya ku kitai enda ulih di anu orang. Enti kitai bisi Allah Taala menyadi kitai enda ulih anu orang. Allah Taala tetap enggau kitai, jaga kitai. Aku baru berandau enggau bini ku kemari. Eh maya ke kemari. Aku ingat terubah dua iku orang Indonesia gawa enggau aku. Terubah iya gawa enggau aku macam-macam jaku iya. Au. Demand iya. Kitai nemu orang nyin ti enda nadai lemu enda bejalai iya. Au seduai tu orang Islam. Tang aku tetap enggau sampi. Aku tetap nunjukka pemanah aku ngagai seduai iya. Okay, aku tetap enggau sampi aku dapat aku nemu. Au tentu seduai bisi utai kena seduai. Macam-macam utai utai pinta enggau aku. Aku tetap enda meri. Tapi chara aku nyaut seduai enggau manah. Au ujung-ujung tu seduai nyu bebasa ka aku. Bisi pun nusui kita dalam minggu nya suba enda. Maya aku meri jaku Allah Taala ngagai aku. Teberi ukai aku ka meri. Ya laban aku tiap-tiap pagi aku meri. Bisi kita nya meda enda dalam preaching point nya. Utai ke diberi aku. Teberi ke iya. Tesalah tekan aku. Dalam 23 hari seminggu iya macha nya. Maya aku temu seduai meri seduai duit, eh bos ke anak aku. Yang bos selalu kirim itu apa itu bos ku iya anak aku. Hah, kamu terima ka? Laban iya orang Islam. Bukan mina orang Islam au, tiap-tiap pukul 4 iya mesti nyembah Allah Taala. Badu iya kereja lalu iya mesti semayang dulu. Ingat ke lima rukun iya nya. Tang dia tu nanya aku, apa itu bos yang kamu kirim tu kepada saya tu bos? Ah, kamu terima kah? Eh, minta maaf. Gigi, minta maaf. Itu bukan untuk kamu, Gigi. Ah, sebenarnya saya salah tekan. List dalam aku nya lebih 100 tau. Ni nak mata aku linsau. Okay, udah ke munyi kurang tuai. Eh, tidak bos. Itu bagus bos. Boleh boleh saya stop ke Gigi? Eh, jangan jangan. Saya juga mau belajar yang baik. Uji peda kitai. Saya juga mau belajar yang baik. Hari ni tanda kitai. Perlu kita tanda regang kita? Awak ke orang nemu kita orang Kristian? Tak perlu. Hari pengidup kitai. Hari ulah kitai. Hari aku manah enggau sida iya. Okay, sida diatu siku ari seduai iya, Apri. Bos, In kamu ini betul-betul bos yang baik. Ya. Saya betul-betul kata kata ni. He doesn't mind to work under me. Oh, ia kak bekerja dengan aku. Aku mudah non bos orang ke mana? Madik, ni buat kita nusui lagi orang aku tu, aku tu. Yang penting, siapa nulung Allah Ta'ala. Bisa Allah Ta'ala nyimpan ke kelai nya ba nuan. Nama kelai ba kitai? Jesus. Amen. Nya meh kelai kitai orang Kristian. Alright. Tuhan ka ke kelai ba pala iya. The next one. Nadai penusah deka datai ba iya. Allah Taala madah enti orang munuh enti orang munuh nan Ken ke aku deka ngukum orang nya ke nyumpah orang nya tujuh kali berat ari nuan. Au nya sigi standard Bible au enti sebut pasal dosa au tujuh kali. Berat ari nemu. Pulai ari nya menyadi, dini enggau kitai meda kelai nya nyadi baru. Utai ti udah digaga Allah Taala ngagai Ken, dini endur iya kitai bulih nya baru. Next one. Enti kita ingat dalam Exodus bagi 3, 4, 5. Ingat kita baca kita? Maya Allah Taala ngelepaska orang Jews, oh, orang Israel ari menua Egypt. Ba 10 ke berapa iti? 9 iti kereja kelai, kereja nyelai digaga Allah Taala, eh, Allah Taala tetap Raja Pharaoh enggai ngelepas. Tang yang ke-10 ti dikereja Allah Taala. Nama gaya ke-10 ingat kita? Allah Taala madahka Musa, uji peda neh enggau cherita ke dulu tadi. Pilih domba yang chukup manah, anak domba. Nama ku iya? Bunuh gayang enggau, berayang reti nya slaughter, gayang. Ambi darah ku iya ngena hisop, daun hisop. Engkah ba jenang kita. Okay, nya iya. Engkah ba jenang kita. Laban tu ke malam tu ke kuasa Allah Taala deka menyelebuti. Sorry ah, mai bahasa Malaysia pedih mai pelik ku nyebut nya. Hover above the land of Egypt. Malam tu ke sapa nadai bisi tanda darah nya? Anak tuai iya mati. Biak mega semua anak tuai lelaki sida mati, kedua mega jelu sida iya, ukai anak sida aja. Laban tu lah Pharaoh enda tan agi. Au, iya ngelepaska sida iya. Iya ngelepaska orang Israel. Laban enda tan laban ukum Allah Taala. Tang pulai ngagai orang Israel bisi sida kena hukum? Nadai. Nama kebuah enda kena ukum? Tu siti kitai ke mesti tangkap penemu tu. Nama kebuah enda kena ukum? Laban bisi kelai ba sida iya. Amen. Baka Allah Taala ke meri Kain tadi. Aku deka meri nuan kelai Kain, ku iya. Nadai orang ti ulih nganu nuan. Tang diatu, orang Israel dilepaska ari ari menua Ejip laban bisi kelai ba pintu jenang pintu sida iya. Okey. Kitai meda kadang-kadang kitai meda mua mua pintu bisi jentang kain mirah. Oh nadai guna jentang jentang kain mirah nya enti nadai dalam ati kitai nya pia ya. Yang penting kitai bisi darah Jesus ba kitai. Kati kitai nemu kitai bisi darah Jesus ba kitai iya nya kitai nyerahka pengidup kitai ngagai iya. Baka aku ba menua Meriu Sedan iya ke ku aku madah tempat ke udah nginjil suba. Mayuh orang Kristian tapi ngelama tu nadai pastor, nadai orang ngibun. Tang malam nya sida nyerah ke sida empu laban aku ngajar madah sida iya. Aku ngajar sida pasal nama Allah Taala ke meri gari ngagai Adam enggau Awa. Okay. Awak seduai jaga seduai ari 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 hukum dosa ke ketiga nama nya ko kitai nya muak nutup pemalu seduai iya. Lalu malam nya nyukar rembih rumah panjai. Okay, nyerah ke sida empu ngagai Allah Taala baru. Recommit their life to God. Alright, kenya meh kita orang Kristian jadi. Kitai patut selalu nyerah ke kita empu ngagai Allah Taala. Okay, selalu nyerah nyerah kita empu ngagai Allah Taala. Ati iya ke bendar lah patut kita tiap-tiap pagi kita nyerah kita empu ngagai Iya. Sebedau kita nurun gawa. Amba ku udu mai ku nyebut nya ba gereja tu. Okay. Tiap-tiap pagi before anything spend time with God. Bicara enggau Allah Taala. Kita meda nadai nadai time ku pastor. Kepala tu mati ku lagi. Anti kita nadai masa tumu tumu gi dani wai. 5 minute cukup. Boleh kita beranang Allah Taala cukup. Amen. Anang kitai enda nyerahka pengidup kitai ngagai Allah Taala. Tiap-tiap hari ti patut. Baka orang Israel ke nerima mana tiap-tiap hari. Nama ku Allah Taala meri sida iya? Anang ngelakka mana nya empa kitai pegi laban iya deka bari. Tiap-tiap pagi kitai nerima berekat Allah Taala. Baka aku, tiap-tiap pagi aku besampi. Tau tanya kami sebilik, bini aku. Angkat ku aja terubah iya mesti ngagai Allah Taala. Nyerahka kami sebilik, bala anak ku, bala uchu ku. Awak kitai selalu dilindung Iya. Au ke kelai Allah Taala selalu ba kitai. Pengidup Allah Taala mengalir ba kitai. Kenyap mih kitai nyadi orang Kristian nyadi. Au anang ngasuh pengidup kitai nyu jauh-sejauh nyu munyi ku utai eh nyu renggang-serenggang. Nemu kita, sampi kitai nya lah nafas kitai. Au ngagai Allah Taala. Ati kitai enda besampi, keti asai kitai enti nadai nafas. Alright, nadai langsung kaul enggau Allah Taala. Sampi nya meh nafas kitai. Okay. Nya alai belum nyadi pagi tu aku arap ke kitai diberekat ari utai ajar kitai pagi tu. Kena aku nama nya ku kitai nya ngeraup iya. Okay, kingat ke anang mai pengeringat kita sampai kita tinduk. Au, kita kadang-kadang ringat. Kadang-kadang aku ringat enggau bini aku. Ringat enggau bala anak aku. Tau tanya anak aku nih, misal betong misal nih, anak aku. Ari aku. You know not, I say sorry to him enti aku salah. Tanya iya empu. Son, I'm sorry. Tak kadang-kadang I'm the father, what do you think? You say sorry to me, not I say sorry to you. Kita sombong. Okay? Can't you say sorry? Eh? Nyadi kitai patut nyerahka pengidup kitai ngagai Allah Taala tiap-tiap pagi kitai bisi enggau Iya. Anang ngasuh pengeringat kitai sampai matahari terbenam. Say sorry ti kitai nemu kitai salah. Satu pelajar kitai. Kedua, nama tadi? Uh, kedua tadi anang nama nya? Iya kitai ari iya nya anang anang nyimpan pengeringat kitai enggai ke kitai baka Ken sampai kitai nyu benci sampai kitai nyu dendam kitai munuh orang. Au tiap-tiap dosa adalah daripada niat kitai. Baka kami polis aku ngajar sida iya nadai bisi salah dalam undang-undang nuan ngereja pengawa enti nya enda ari niat kitai. Satu satu aku meri kitai terang agi. Tidak ada yang sesuatu yang jahat kalau kita tidak ada niat. Betul nya? Ari niat kitai nya meh kitai ngereja utai ke jai. Ke anang ngasuh matahari tebenam au ngasuh nama nya ngeringat kitai nya disimpan kitai. Okay. Can you go back to the second? Kai kai takut lalu ngangau ke Allah Taala. Kingat ke tiap-tiap kitai salah nyadi. Tampih enggau Allah Taala. Kangau iya. Allah Taala ka kitai jujur no. Allah Taala ka kitai jujur enggau iya. Kingatka, enti kitai jujur sayauka apai kitai, kitai patut jujur enggau iya. Anang takut madahka iya penusah kitai. Okey, padah ngagai iya. Nya alai ke laban iya jujur, iya nesar Allah Taala ngangauka iya. Allah ke enda? Allah Taala nyaut dia. Allah Taala nyaut dia, laban iya madah enti nuan ngelekaka aku Tuhan ke bejegau nyadi kampar, nama penyadi aku? Orang munuh aku lagi ke. Enda, ku Allah Taala. Enda pia ke? Allah Taala nyaut dia, Laban aku deka engkah kelai ba nuan. Yang penting sekali lah nyadi kitai orang Kristian bisi kelai. Dini kelai kitai? Dalam pengidup kitai. Ukai tanda rekang. Ukai kitai tera rauh madah kitai aaa senang meh kitai nyebut aku okey aku okey tang sebenar kitai enda okey. Eh satu kitai membohong kitai sendiri. Ya. Okey orang nek beli kitai ke mula kitai kitai empu. You are deceiving yourself. Okay. Laban dia takut dia ngangau ke Allah Taala laban nesal, Allah Taala lalu ngangau ke. Ada nya kedua, Allah Taala nyebut dia ketiga, Allah Taala engkah ke kelai ba iya. Au kingat ke nya Allah Taala engkah ke kelai ba iya. Keempat, nadai penusah ke deka deka ninggang Ken. Yang kelima tadi sama kitai meda iya maya Allah Taala mansut ke orang Israel ari menua Ejip. Semilan iti mukjizat nadai enda tekinsit Raja Pharaoh. Tang iya ke-10 nya. Okay. Nama ngasuh iya ngasuh ngasuh Allah Taala eh ngasuh Pharaoh alah laban darah domba. Iya ke dengkah sida ba jenang pintu. Nyadi nama ngasuh kitai ulih ngalahka Allah Yesus eh ngalahka dosa, ngalahka kuasa jai, darah Yesus ke ba kitai. Okey, darah Yesus nya meh nyadi tanda kitai. sebagai orang Kristian. Awakka nadai utai nusah kitai lalu awak awakka kuasa ti gelap jauh ari kitai. Okay. Nya alai nya meh utai ke padah ngagai kitai. Allah Taala merekat kitai semua. Dalam sampi kitai. Apai kami di serega terima kasih Tuhan ari jaku nuan. Terima kasih Allah Taala maya kami ngangau ke nuan Allah Taala nuan enda kala enda ninga ke kami. Nuan chukup sinu ke kami apai enti kami datai ngagai nuan enggau ati ti rendah ati ti baruh. Allah Taala nyukur ngagai nuan lalu madah ke masalah penusah kami. Nuan tetap nyaut kami apai. Nya Allah Taala terima kasih ke tanda tanda ti diberi Allah Taala ngagai Kain. Baka nya Allah Taala tanda ti diberi kami ngagai orang beri nuan ngagai kami orang Kristian Allah Taala. Awakka kami Allah Taala diarka ari penusah, ari penakut, ari kuasa gelap, ari dosa apai. Nya Allah Taala terima kasih ke darah Jesus nitil ba regang, ichil ba regang nya. Awakka kami tu Allah Taala tau diidupka, awakka kami tu Allah Taala udah ditebuska ari darah nya. Terima kasih Apai laban Tuhan Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Tuhan ti pelepas kami. Amin.